Cítím to Bomba. tak, že tu budú zase samé bomby. Jo, Ale tak myslím ale... teraz doslovne, že bomby. Prečo cítim, že tam zase nebude žiadny šúter ani nič podobné? Že nám nic napadne. Tebe možno áno, ale... Chybí 3 lístky, abych si mohl koupit šutr. 3. Ale aspoň elíky padají, budu do arény. Padol mi 15-kový rubín. Ty. Doufám, že někdo vedle mě stojí a pozera se, jak rozjebávám. 1000 zlata mi padlo. Další ohňostroj jsem dostala. Ale sranda je, že nic z toho ma nepoteší. Čo zase? Nic. Čo ti padlo? Nic. Ale dobré. Co si tak ticho najednou? Ale veď čakám ty kokos, či mi padne nejaký kamienok alebo nič, ale typujem, že zase nič, stále mi zlato pada 25 tisíc redky. Ale mám 2000 zlata, skvelé. Idem k inému klaunovi, tento sa mi nepáči. Ja budem mať toľko esky, že jej nebudem musieť zase kupovať, ty kokos. Ja skoro nejak extra napadám. Spíš to vidím tak, že asi si brzo kúpim nosorožce, nebo... Patrilo by sa. Same zlato, 50 zlata, 25 zlata, 25 zlata, 1000 to je 100 modrej, 600 modrej. To je klasika. To je zmrt tady ten. No, 5 temných jsem dostala. Kdo? Kyšulín, nějaký level 39 vedle mě sází po 200. A padl mu 15-kový rubín, 4 lístek, 1000 redky. 15-kový rubín padl mne, tiež 1000 redky tiež, ale 4 lístok som nedostala. No, to je nějaký čekatel. S konem XXX noob XXX level 39. Klasika. Víš to taky, že ticho. Dobre, k ďalšiemu klaunovi, to je otras. Ale je proste možné nedostať za 35 tisíc proste. Proste. Ani jeden štvrlistok. Je to možné? Ale šutrov mi padá dosť ako, ale tak... Môže mi padnúť 4 krát po sebe 25 zlata, 5 krát po sebe 25 zlata? No tak furt lepšie než pakliče po jednom, víš co. Dobre, ja som skončila. No ja tak, akože, bo jak to teď sleduje. Štvor lístok na posledný! Ha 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 ha. Dobre. Takže to...